Мен гьали яздырдым. Балаева-то нет, а Балай тухум есть. Гьали де бар. Костин. Костин. А, Балай тухумлукъ болгъан, Балай тухум. Мен сизге айтма болмай. Мен де охудум бир ерде де Балаев. Ну, Костикде алдан берли улларыбыз айтады, Балай тухумлукъ, Балай тухум. Биз сагьат аз о тухумдан къалгъанлар, шунда гьали бир ожакъ бар. Балай гьажини къызы Анаву деп барды, Анавуну уланы бар. Камил, Абукаев Камил шо биз сагьат бар. Балай тухум деп айтып, алдан берли Костикни къазыгъын къакъгъанлар деп шолагъа айтыла, уллар айта. Мен чи, магъа 40 йыл бола, мен яшман, ону уллардан сорап билсек болса, шону затланы билемен, Балай тухум деп айтып. Шо заты да бар шоланы, шо къумукъланы йыр хазнасында гёргенсиздир сиз оьзюгюз де. Ва балайлар, балайлар, сувгъа багъып къарайлар, сувдан балыкъ тюшмесе, кёкге сала гьарайлар деп, шо язылгъан заты да бар. Шо алдан берли Костекде яшагъан халкъ шолар, чабакъ тутуп, зат этип, бираз мадарлы яшагъан адамлар, Костекни есилери деп айтмагъа герек шолай. Оьзден адамлар болгъан деп. Гьали мен яшайгъан ер, Оьр яны яшайман, мен Мычыгъыш авул деп айтаман. Мен яшдан берли Мычыгъыш авул, мычыгъышлар яшагъан шонда. Шо высылка болгъан чагъы, высылканы заманы болгъан чагъы, билесиз, 40 неченчи йылларда шо высылка болгъан. 44. 44-де болгъан. Гёрсетип боламы? Картада. Авулланы, авулланы. Бу гелдик, гирдик Костекге. Победа орамы бизин. Муна, муна, центр. Биз токътап турагъан, гьали муна. Сонг гетебиз муна Синянгъа. Синянгъа. Муна Синян. Шу ер боламы? Шу ер болур, шу ер болур. Муна шу, муна гьар шу ерлер, муна шу ерге, муна шу гирип гелеген, кёпюрден гирип гелеген ер, о, яни, янгы Костекни таба гирген заманда Мычыгъыш авул деп айта, шу бизин авулгъа. Шу ер Мычыгъыш авул. Шу гесек, шулай гесеги Мычыгъыш авул. Сонг Мычыгъыш авулундан таба булай багъып бурулуп гетебиз Тав авул. Бир гесеги Тав авул бола шу ерде. Тавуллар тургъан буса ярай, шонда алда бираз тавуллар. О заманда къыш чыгъарма деп бош уьйлер болгъан мунда. Малын, гьайванын алып, я оту, орман эркин деп геле болгъан, шонда къалып, Тав авул деп ат тагъылгъан, шо Тав авул деп, Тав авул бар шо ерде. Сонг Тав авулну ал ягъында, гьар шо бир сагьат гиччи межитибиз, муна бу ян, бу ян бу. Шу стадион бар ян. Яр авул деп айта, бу янгъа Яр авул дей, бу янгъа Яр авул дей. Сонг бу яны, Костекни тёбен яны, бу яны Теркем авул. Теркем авул нечакъыдыр оьзюне уллулугъу? Теркем авул шо ягъагъа барына Теркем авул, шо Чентавулгъа барагъан. Гьали бу янгы планлар шу, бу эски янындан. Бугъар Гелин авул деп айта, Гелин авул. Янгы планлагъа Гелин авул деп къоядылар. Шу муна гьали юрт бар чы бизин шу центрде, шу ер. Теркем авул деп, Теркем авул, Орта авул деп де айтыла шонда. Къадирмисиллени, Ажиев, шу ерлер, муна шу ерлер бары да Теркем авул, дюрмю? Теркем авул, шу арт яны, юртну о яны Теркем авул. Значит, теркемелер болгъан. Теркем авул болгъан. Сонг о юртну ари мюйюшюнде Мычыгъыш авул деп, бирдагъы Мычыгъыш авулубуз да бар, бирдагъы. Онда да мычыгъышлар яшагъан буса ярай, Мычыгъыш авул. О артда болгъанмы, шу переселенияны заманында? Переселенияны заманында болгъан буса ярай. Яда переселениядан сонг гелип къонгъанмы экен шонда, о ерни сизге тюз айтып айтма болмайман. Тек шонда Мычыгъыш авул деп бирдагъы авулубуз да бар. Шу ер тёбе йимик тав. Мен кёстеклимен оьзюм. Мунда яшагъан мени атам, атам атасы Агъав, къумукълар такъгъан, огъар Агъав деп ат такъгъан, ону аты Элдот болгъан, Элдат. А къумукълар от уважения Агъав деп ат такъгъан. Биз яхшы тургъанбыз мунда, нечакъы да яшагъанбыз. Бир инсан бизге миллет айырмагъан. Мавлетлер этген, мавлетлеге де баргъанбыз. Байрамда пайлайгъанда садагъа да уьлешгенбиз. Яшлагъа подарка да къыммат бергенбиз. Арив турабыз. Любой кёмек халкъым. Атам тайгъан заманда Хасавюртда гёмюлдю. Шону гёммеге Кёстек гёмдю халкъ. Арив бар затын да этип, бар затын онгарып, бар затын къумукълар магъа кёмек этди, бар затгъа да, бар сагьат отношение. Таза халкъ, асил халкъ. Нечакъы да биз уважать этебиз. Къабурлагъа барсам, бусурманча охуму да охуй, атама гелгенлер, ювукъларым бары, ну, кто считает близко. Бар затгъа да арив къарагъан. Яхшы тургъанбыз биз. Атам атасы да Кёстекде гёмюлген. Бабушкам Хасавюртда гёмюлген. Къалгъан дос-къардашым бары да Хасавюртда. Грозныйда гёмюлгенлерим де бар. Грозныйда финский давда болгъан кёстеклер булан бирче. Мыйыкъ Нажимни булан болгъан. Мыйыкъ Нажимни болгъан зат, атам агъасы. Яков, Мишиев Яков. Финскийде де, затда да болгъан. Аталыкъ давда, отечественный давда. Арив тургъанбыз нечакъы да, нечакъы да кёмек де этген бизге. Бир тоюнда да мен де къалмагъанман, барагъан заман гьали чи бармайман. Израильде къызым яшай, Оракиво деген шагьарда. Израильни любой шагьарында дос-къардашым толгъан бары да. Барып 8 йыл туруп гелдим. Ат айланса къазыкъгъа деп гётерип къайтып яшап тураман. Гьамма ерде яшап болагъан зат тюгюл. Гьа, Кёстекден къайры ерде. Шунда бизде сыйынып, шунда туруп, барып турма туруп, шунда къайтып гелдим. Гьали гётерип абзар да алгъанман. Бар затым да бар. Шулай яхшы халкъым да бар, асил халкъым. Аллагь бергенче яшама хыялым бар шунда. Бары тухум-тайпам да шунда гёмюлген, кёп уллуларыбыз бары да. Адамларыбыз. Магъа, например, любой ерге барсам да, бусурман тиллени барын, который тюркоязычный тиллени барын мен ашайман просто. 90% билемен, 90%. И магъа, что дагъы да привилегия, мен шаломну билемен, шалом Ярушалайим деп айтып, Ярушалайим деп айтып да, бизде салам, салам, шалом. Бары да бир шо. Худа кёмек этсе, гьарам иш. Гьарам халкъ иш. Гьарам бусурман иш, гьарам иш. Сизге де, бусурманлагъа, Аллагь савлукъ берсин, Аллагь кёмек этсин. Израильде парахат яшама Аллагь насип этсин. Худа кёмек этсе, Ярушалайим. Худа дора иш, муна гьамма иш. Гьамма халкъ иш во всём мире. Гьамма халкъгъа Худа дора, ёкъ Худа. Къумукълар не то что сила, къумукълар мила и сила. И яхшы да дюр. Асил халкъ да дюр. Бар затыбыз этген, бар кёмегибиз этген. Мен муна чыгъаман деп сёйлемеймен мен. Тюз сёйлеймен. Гёргенмен, билемен, инанаман. Бар ишибиз де къумукъ халкъ булан, бар ишибиз де. В основном Дагъыстанда къумукъ, Кумыкский равнинадан къайры ерде жувукълар яшамагъа, яшамагъан. Таргъугъа баргъан яшамагъа, Таргъуда яшап, потому что баягъы къумукъ халкъ яшайгъан, къумукъча сёйлемей. 90%, 90%, даже 99% горские евреи в совершенстве владеют кумыкским языком. История Дагестана охугъан бусагъыз, тап-таза сёйлей къумукъча, бабушкаларыбыз, дедушкалар бары да. Шолай. Савлукъ, агъай. Аллагь савлукъ берсин. Аллагь савлукъ берсин. Мени атым Черемурзаева Сайха Бадрутдиновна. Мен Кёстек школаны история дарсыны муаллимимен. Кёстек школада ишлейгеним 2002 йылдан берли ишлеймен. Бизин Кёстек школаны музейи башлагъан, жыйылма, экспонатлары жыйылма башлагъан 1993 йылдан берли. Шо заманда бизин школаны муаллимлери булан бирче янаша яшлар да, школаны яшлары да «Истоки» деген передачада участвовать этген. Сав Дагъыстангъа бизин Кёстек юртну представлять этген о заманда, шо передачада биринчи ерни алгъанлар. Шо заманда башлагъан школаны директору Алиев Абукерим Абдулазимович, школаны муаллимлери, историк муаллимлери Алиев Абдулалим Магомедович, Мальцикова Жавай Маликовна, Шихмурзаев Мухтар Казаватович, Калсынов, шолар бары да шу музейни экспонатларын жыйма башлагъан. Шо заманда, но о заманда музей статус огъар берилмеген, но, нечик айтыла, на энтузиазме учителей деген кюйде шолар жыйылып, Абдулалим Магомедович шо бары затны, Жавай Маликовна бары затны арив юрютгенлер. 2017 йылда музейге школьный музей деген статус берилди. Мен музейни юрютме башлагъанлы, мени настольный китабым деп айтма ярай шу китапгъа. «Кёстек в прошлом и сегодня». Автору Алиев Абукерим Абдулазимович. 2006 йылда биринчи китабы чыкъды, «Страницы истории села Костек». 2011 йылда бираз дагъы да бек толумлашгъан экинчи часть чыкъды, «Костек в прошлом и сегодня». Бу китап, мен англайгъан кюйде, бизге кёп уллу савгъат. Янгыз бизге, гьали яшайгъанлагъа тюгюл, бизден сонгулагъа да. Неге тюгюл эсе де, бу китапны ичинде Кёстек къачан къурулгъан, не ерде къурулгъан, неченчи йыл къурулгъан, Кёстекни белгили адамларыны гьакъында, юртну достопримечательностларыны гьакъында, революцияны заманы, давда ортакъчылыкъ этгенлени гьакъында, Совет Союзну заманы Кёстек юрт нечик къурулгъан, спортсменлер Кёстекден чыкъгъан, оьзюню юртун сюеген адам, оьзюню юртуну тарихин билме сюеген адам обязательно бу китапны охумагъа герек. Юртну, Кёстек юртну алдагъы тура болгъан еринден чыкъгъан эки таш бар. Ташлар чы о заманда кёп де болгъан, но ичинде язывлары булан, араб тилде язывлары булан эки таш бар. Шо ташлагъа гёре, бизин юртгъа 500 йылдан да кёп бола. Но алда бизин юрт бираз уьстде ерлешген болгъан. О заманда Къойсув, барыгъыз да билесиздир, Къойсув бар бизде, протекает Къойсув. Шонда шо гьар заман сувлары яйылып, адамланы уьйлерин сув ала болгъан. Кёп зиян бола болгъан адамлагъа. Шо заманда шолар Къойсув деп де такъгъан деп айтыла шо затгъа, шо Татавулгъа. Шо замандан сонг шо кёп зиян болагъангъа адамлар оьзлеге шо гьалиги ерине чыкъгъан Кёстекни. Шо алдынгъы ерине, шо ерлешген еринден чыкъгъан шо ташлар, шо ташлардагъы язывлагъа гёре бизин юртгъа 500 йылдан да кёп бола. Шо заманда шо авлакъны нечик де къазагъан заманда, о заман чы раскопкалар болмагъан. Просто шо авлакъ ишлери булан машгъул болгъан заманда шонда чыгъаргъан деп айта, шо сюеклер болгъан, сынташлар, видимо, шо къабурланы ерлери болгъан буса герек. Шондан чыкъгъан деп айта шолар. Но археологический раскопкалар бизде этилмеген ол. 141-нчи йылда дав башлангъанда Кёстекден де давгъа гетген. 221 адам гетген давгъа, шолардан 75 адам сав къайтгъан. Шоланы да кёбюсю алда, бизде суратлары да олай жыйылмагъаны, гьали мен шо иш булан машгъул болгъанлы, суратларын да жыйып, шунда музейде шоланы суратларын этип, стенд этгенмен. Сонг да, о давдан сонг бизин гьукуматда дагъы да давлар болгъан. Шо давда участвовать этгенлерин де, шоланы бир стендге барын да онгаргъанман. Мен Айдемир Казбековман, мастер спорта по вольной борьбе. Гьали ябушаман М1-ден 4-0 рекордум. Мени дёрт боюм бар, гьали Аллагь буюрса, 17 сентябрда титульный бой за пояс. Шогъар готовиться этежекмен, Аллагь буюрса. О не ерде оьтгерилежек? Гьали Минск шагьарда, Белоруссияда. Условия бары затны берген адам бизге муна Алимсултан Алхаматов, арив условиялар бары затны этип гетди, спортзаллар, бары затыбыз бар, благодаря ему. Мен башлайгъанны башладым вольный борьбадан, 5 йылда башлагъанман тренироваться этип. Мастер спортагъа ерли етишдим борьбадан. Сонг Хасавюртгъа чыкъдым охумагъа. Еттинчи классны битдирип, юрт школада Кёстекде. Хасавюртда девятыйни битип, гетдим Питерге, училище олимпийского резерва. И Питерден переводиться этип, Калининградгъа чыгъып, училище олимпийского резерваны битдирип, сонг дальше больше шолай яшавум гетди. М1-ге чыгъып, гьали уже 4-0 гетип барабыз. Мен айтма сюеген зат, гелеген яшлагъа самое главное желание. Желание ман тренироваться этип, и тренироваться этгенде де охувун да унутма ярамай, охув тарыкъ зат. Любой спортсмен, любой ерге баргъанда спорт болгъан болмай, гьакъыллы болма герек, образованный болма герек. Шо саялы охугъуз и тренируйтесь. Самое главное желание. Гьали Кёстекни оьр янындагъы къабурлардабыз. Хасболат апендини къабуру, муна зияраты, шу къабуру, шу биз эретуруп турагъан къырыйында. 1311-нчи йылда гьижра булан бусурман кюйде оьлюп гёмюлген шунда. Юртубузгъа кёп пайдасы тийген, илму ягъындан да, таракат ягъындан да. Хасболат апенди яхшы, гючлю адам болгъан, алим болгъан, шариат судну юрютген. Ярлы яшлар саялы охув ожакълар, мадраса къургъан, ачгъан, охусун яшлар, илму алсын, илмусу болсун, билими болсун деп айтып, шу ерде оьзю яшама да яшагъан, гьали шу азбары да бар, шу азбарына барабыз, иншаллагь. Шунда муна гьала зияраты шу да. Бу вакътиде шу бизин къабурларда мен шу эски ягъындан охугъанман, шу гьижра булан язылгъан сынлар, 1220-нчы йылдагъы сынлар бар биз сагьат эретуруп турагъанлары. А давну йылларында, Уллу Ватан давну йылларында шо сынланы сындырып, 100 йылмы, 60 йылмы, определённый битген сынланы уруп сындырып, шондан бани къургъан болгъан. Халкъ, солдатлагъа киринме шунда тюпде бани къургъан болгъан. О сынларда неченчи йыллар болгъанын билмеймен, даже уллу болма да ярай дагъы да. О сынлар дагъы да уллу болма да ярай. Неге? О 100 йыл болагъанларын сындыра болгъан. 100 йылдан сонгуларын къоя болгъан. Дав битгенде нече йыл болуп тура бизге? Шо сынлар да шунда бар тёгюлюп, сагьат гётгели къайтып шу къабурлагъа гелген шо сынлар. Шу ташлар, муна шу ташлар сиз гёреген. Шу оьзю бизин эски къабурларда шу давну йылларында сынып, сындырып, алынып, шундан гьамам этген болгъан. Къумукъча айтгъанда гьамам дей де, бани. Шо бани де ишлемеген дей. Бузулгъан шо бани де. Сонг, ондан сонг тирменге гелип отарылгъан шу ташлар. Ленинни памятнигини тюбюнде тургъан, ер-ерде тургъан заманда уллуларыбыз шу бизин муна шу къабурлагъа, оьрдеги къабурлагъа шунда уьй этген. Навес, гётерме, тахтаны, ону-муну, керпич салмагъа деп айтып. Шо уьй де эки ярылып бузулду, шулар булан этилген уьй бузулуп къалды, ярылып. Сонг гюнагьын Аллагь гечсин, Алимсолтан, Алхаматов Алимсолтан дюньядан гетген. Шо гелме де гелип, шунда шу уьйню тайдыртып, бизге буздуртуп, шу я муна гьали бу сагьатгъы бар янгы уьйню этди. Шо заманда мен шу ташланы муна мен оьзюм тебертип, трактор булан шунда Татавулгъа тёкдюргенмен. Шуну шунда къалсын, къабурланы заты къабурларда турсун деп. Муна бугюнге ерли шу ташлар шу ерде. Ну, это, считай, в расцвете сил человек был. А папе был 91 год, 4 месяца, 3 3 месяца и 19 дней получается. А Сейит агъай, он умер всего лишь за месяц до смерти своего сына. Такая вот суровая судьба получилась. Биз квартальный. Абит молланы вакътисинде ишленип тургъан межит, сонг ябылгъан, гьали бу сагьат данный момент почта бар шунда ишлеп турагъан. Муна оьзю Абит молла къолу булан язгъан языву да бар, 1323-нчю йыл гьижра булан. Межит ачылды Абит молланы вакътисинде деп язылып тур шо ташгъа. Бузулмагъан, тизилмеген, муна шу оьзюню кююнде. Баракалла. Авул межит, Мычыгъыш авулну межити, квартальный межит болуп токътай. Хасбулат апенди яшагъан авул, шу авул юртну оьр янында бола. Шу межитни, эски межитни тайдырып, бузуп, шу ерде орнуна шунда янгы межит къурулду бизге. Шу межитни къурмакълыкъгъа да себепли адамларыбыз барды, уллу адамларыбыз. Башлап биринчиси Алхаматов Абсейит гьажи, экинчиси де Айдемиров гьажи, гюнагьындан Аллагь гечсин. Гьажини уланы Айдемиров Магьашны кёмеклиги де булан гьукумат ягъындан шу межитни, бизин эски межитни бузуп, чёге турады, тайдырып, шунда бизге янгы межит де къуруп, шолар, Аллагь рази болгъурлар, олар дюньядан гетди, экеви уллары, Айдемир Магьач сав бу сагьатгъа ерли муна шу ерде яшай. Къалгъан жамиятны кёмеклиги де булан, булкъалар, затлар да этип, шу межитни къуруп, муна гьала бугюнге ерли шунда ишленип тура, шу межит юрюлюп тура, жамаат намазлар да къылына. Мен ишлейгенимде шунда 18 йыл бола, 2002-нчи йылдан берли шу межитни моллалыгъын юрютемен. Артыкъ илмум болмаса да, шуну ташлап къоймайман деп, шунда юрюп тураман, намаз чакъырып, намаз къылдыртып. Межит буса 22-нчи йылларда да бу межит ишлей болгъан. 1922-нчи йылда шу межитде Къалсын молланы уланы Абит молла деп молла болгъан бизин юртда, арив илмусу да булан, Къазан шагьарда 5 йыл охуп гелген адам болгъан шо. 37-нчи йыл репрессировкагъа гетип ёкъ болгъан. Шо адам да шу межитде моллалыкъ этген. Муну мен билегеним, ону къызы 90 нече йыллар яшап гетди дюньядан. Шо къызы айтады магъа: «Атам 1922-нчи йыл шу межитде моллалыкъ юрюте эди. Шунда Мада деп мычыгъышлы адам бар эди, шону уьюнде квартирада туруп, шунда биз, атам моллалыкъ юрютюп, шунда яшагъанбыз биз», — деп айтып, шондан билемен шу лакъырланы да. Шу затны берип боламан сизге. Гьа, шу Хасболат апендини уьюю. Айтып боламан алдын. Биз сагьат биз гёрюп турагъан уьйлер, бизин шайыхыбыз Хасболат апенди яшап, шунда оьмюрюн йиберген уьйлер, муна бугюнге ерли сакълангъан шу азбары, муна шу. Баракалла. Гел, Эльдар, гел, абай, гери гел. Гел, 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 чыгъ. اللهم اغفر له. الفاتحة. ولا الضالين. Амин. Я Аллагь, Аллагьу Таала даражагъызны оьр этсин, я Аллагь. 1331. 31. Бу Шамшутдин гьажи болажакъ бу. О болма герек, Абубакар гьажи. Ону йылы. Тюбюнде болма тарыкъ. Гьа, тюбюнде гёрюнмей тарыкъ. Гёрюнмей, онда ёкъ, тарыкъ ёкъ. Муна мунуки бар, 1331. 1300, муна къара, 1311-нчи йыл оьлген Хасболат апенди. Хасболат апенди, булар бири-бири васият этген болгъан. Мен оьлгенде сен мени жуважакъсан деп. Бу оьлген заманда муну ёлгъа салгъан о. Бу жувагъан заманда караматы болгъан, айланагъан, о тамаша, о саялы айтаман. Бу ондан сонг яшагъан, бу 1300, билмем, Она 31. Гьа? Она 31. Шуму экен да, шокъда бу къабурну бу ягъына гёмюлме герек. Онг ягъына башлап гёмюлме герек. Булар бир-бирге кимдир? Не? Булар бири ата, бири улан. Бири Абакар гьажи, бири Шамшутдин гьажи шуланы. Сиз билмейсиз, дюрмю, гьар точно къайсы, къайсы экенин?